Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan skuad Harimau Melaya menerima tamparan hebat apabila Ultras Malaya sah memboikot saingan Pesta Bola Merdeka 2024 yang dijadualkan berlangsung pada 4 hingga 8 September depan. Difahamkan ramai pihak tidak berpuas hati, khususnya peminat setia bola sepak kebangsaan apabila FAM membenarkan Ketua Jurulatih Kim Panggon meletak jawatan pada bulan lalu meskipun masih memiliki kontrak sehingga 2025. Ultras Malaya dalam satu kenyataan yang dimuat naik di laman Facebook semalam mengesahkan akan menutup kurva yang sebelum ini cukup gah dalam menaikkan aura Stadium Nasional Bukit Jalil. Setiausaha Agung FAM Datuk Nur Azman Rahman bagaimanapun masih menjangkakan sambutan peminat akan terus meriah sama seperti ketika pasukan dibimbing oleh Panggon sebelum ini. Untuk rekod, Panggon sebelum ini dianggap wira bola sepak tanah air apabila berjaya membantu pasukan layak secara automatik ke kejohanan Piala Asia 2023 di Qatar pada Januari lalu. Okey guys, kita lihat ya, ketika Indonesia, timnas Indonesia, penontonnya, fannya pecah rekor penonton di seluruh dunia. Bukan saja di Stadium GBK baru-baru ini di Jakarta ketika perlawanan antara Indonesia dengan Australia, sehingga 70,000 lebih ya. 70,000 lebih orang penonton di stadium. Saya pun ada ketika itu di stadium itu, dan malahan laga timnas Indonesia itu dengan Australia itu ditonton oleh banyak negara. Tak silap saya, hingga 100 negara yang menonton live secara langsung untuk laga Indonesia versus Australia itu. Tetapi berbeza guys dengan ketika Piala Merdeka. Kita lihat Pesta Bola Merdeka itu diboikot oleh penonton, oleh fan Malaysia sendiri. Atas sebabnya, kerana kita lihat sekarang ni sepak bola Malaysia sudah mula jatuh, dan kita lihat banyak fan-fan yang sudah mula marah, dan ada di atas sebabnya kerana boikot itu adalah kerana kenapa FAM melepaskan iaitu peletakan jawatan Kim Panggon yang sebelum ini sepatutnya habis sehingga tahun 2025 dia punya kontrak itu ya, tetapi Kim Panggon meletak jawatan dan dibenarkan oleh FAM. Sepatutnya mereka harus menahan lagi Kim Panggon itu untuk terus bersama dengan Harimau Melaya, kerana Harimau Melaya kita lihat kenaikan ataupun peningkatan sepak bola Malaysia ketika dibimbing oleh Kim Panggon sangat-sangat signifikan dan sangat-sangat bagus dan sangat-sangat melejit ya. Kebaikan untuk timnas itu Harimau Melaya. Tetapi terbalik sekarang ini ya, apa yang saya sangat kesal sekali juga, saya sebagai fan untuk Harimau Melaya, saya pun juga kesal kenapa Kim Panggon meninggalkan Harimau Melaya dan FAM membenarkan dan mengizinkan Kim Panggon untuk melepaskan jawatannya. Seharusnya mereka menahan untuk Kim Panggon terus bersama dengan Harimau Melaya sehingga hujung tahun 2025. Dan berbeza dengan yang kita lihat sekarang ini, malahan timnas Indonesia semakin lama semakin ramai fannya di seluruh dunia. Tidak kiralah di dalam Indonesia sendiri, malahan di seluruh dunia pun sudah ramai meminati timnas Indonesia guys. Jadi guys, jom kita sambung lagi bagaimana videonya ya. Guys, hangat isu boikot Pesta Bola Merdeka. Rata-rata semua sepakat takkan hadir ke stadium. Tanda boikot dan protes ke atas FAM. Update semalam pun tak sampai 1,000 pun tiket terjual. Kau bayangkan, tak sampai 1,000 pun. Mungkin ada yang masih tak tahu, tapi antara faktor boikot ini adalah kerana prestasi semasa Harimau Melaya, peletakan jawatan Kim Panggon, aku kes Simba Asid Faisal Halim yang masih belum ditangkap, dan yang utama, tidak puas hati terhadap pengurusan FAM. Dan sebab-sebab ini yang menyebabkan berlakunya boikot ke atas Pesta Bola Merdeka. Tapi guys, minta maaf, pada pendapat aku, langkah untuk boikot perlawanan Pesta Bola Merdeka ni bukan satu langkah yang terbaik. Bukan nak kata aku sokong FAM, tapi jom aku beritahu kenapa. Sebab utama adalah kerana perlawanan Pesta Bola ini di dalam kalender FIFA. Bila dalam kalender FIFA akan melibatkan ranking. Kemenangan sangat penting kalau kita nak naik ranking. Dan yang tak bestnya, kalau kalah, poin akan ditolak dan ranking mungkin akan jatuh. Tapi kalau kau rasa yang boikot tak datang ke stadium jauh lagi penting daripada ranking negara kita, itu terpulang kepada korang semua. Aku hormat keputusan korang. Cuma pendapat aku, kalau nak boikot tu ada pelbagai cara, bukan dengan tak datang ke stadium saja. Yelah, yang kita marah sangat kan dekat pengurusan FAM yang bermain besok pula pasukan Harimau Melaya. Pemain-pemain kita bermain demi nama Malaysia dan melibatkan ranking FIFA. Dan aku tahu, korang boikot-boikot pun korang mesti akan tengok perlawanan besok, bagi sokongan kat pasukan negara kita dan mengharapkan kemenangan. Betul tak?
Tapi sokongan tu takkan sama kalau dekat stadium. Korang pun tahu, Harimau Malaya dikenali sebagai penyokong yang hebat. Tak kira time menang ke, kalah ke, susah, senang, penyokong Harimau Malaya, Ultras tetap ada. Saya cakap Harimau Malaya perlukan kita. Nak boykot juga boleh. Datang stadium, buka banner besar-besar tanda protes, nyanyi lagu tanda protes, boleh, tak ada masalah. Yang kita nak boykot tu FM, bukan pemain-pemain yang nak bermain besok. Jujur cakap, kalau korang tanya aku, besok aku datang. Aku tahu yang Harimau Malaya perlukan kita, pemain ke-12. Kalau bukan kita, rakyat Malaysia nak datang ke stadium sokong pasukan kita, siapa lagi? Okey guys, apa yang dikatakan oleh Nasib Ali ini memang benar guys. Fan Malaysia ini memboikot bukan kerana player-player Harimau Malaya ya, tetapi kerana pengurusan FAM di situ. Mereka sangat benci, mereka sangat marah dengan pengurusan FAM. Jadi sebab itulah fan-fan Malaysia ini memboikot iaitu perlawanan untuk Piala Merdeka. Bukan mereka memboikot Piala Merdeka itu ataupun laga ataupun ajang Piala Merdeka itu, bukan, tetapi mereka memboikot adalah kerana pengurusan FAM mahu digantikan orang yang di dalam FAM itu yang dimaukan oleh fan-fan Malaysia guys. Jadi bagaimana pandangan teman-teman? Komen di bawah komentar. Begitu juga saya guys, saya pun mengharapkan ya ada yang masa yang depan yang cerah untuk Harimau Malaya jika FAM digantikan orang di dalamnya ya. Itu yang saya juga harapkan sebagai pendukung pencinta Harimau Malaya dan juga pencinta Timnas Indonesia. Okey, next. Ketika ini saya ada di dalam stadion ni guys. Ketika perlawanan Indonesia Australia ini saya ada, tetapi yalah puluhan ribu dalam ni 70,000 VIP guys. Saya ada di sini, di bawah sikit saya duduk. Saya duduk di bawah sedikit ya. Saya di bahagian bawah sedikit. Saya duduk di sini guys. Okey guys, ketika lagu Tanah Airku dinyanyikan guys, memang kita dengar sangat-sangat merinding guys. Saya ada di dalam stadion itu, tetapi ketika lagu Tanah Airku itu saya keluar. Saya dah ada di luar ya. Tetapi saya dengar mereka menyanyikan lagu Tanah Air itu. Saya cakap dengan uncle ketika itu, uncle ada guys. Saya kata kenapa kita keluar cepat sangat ya. Dan kami tidak tahu selepas habis laga itu ada lagu Tanah Airku. Kalau tidak, aduh, saya boleh buat vlog ketika itu. Dan inilah buktinya dan inilah saksinya ketika ajang antara ataupun laga antara Indonesia dan Australia ini lebih sebenarnya. Saya rasa bukan 70,000 ya. Kalau dilihat ketika saya di stadion itu, malahan ada yang tidak ada tempat duduk guys. Mereka berdiri di tangga-tangga itu ya. Sedangkan saya heran juga bagaimana mereka bisa masuk sehingga lebih daripada 70,000 ya. Kalau diikutkan pada tempat duduknya 70,000 lebih saja, tapi di sini saya fikir dalam 80,000 lebih ya. Macam mana mereka bisa masuk tanpa tiket? Kerana itu saya terfikir ya. Sedangkan saya yang untuk mendapatkan tiket itu pun susah ya, tetapi ada yang boleh masuk tanpa tiket juga di dalam stadion ini. Ini adalah menjadi pertanyaan saya juga. Ini pertanyaan saya, kerana kalau kita fikir secara logiknya, secara logisnya guys ya,
tempat duduk yang sudah dijual itu pasti dengan harga-harga yang sudah ditetapkan, dan pasti setiap orang sudah membayar, satu orang akan mendapat satu tempat duduk. Tetapi yang saya sangat heran, kenapa ada yang sampai ribuan yang tidak dapat duduk? Saya heran guys, saya heran macam mana benda ini boleh terjadi, dan hingga kan saya, ini sumpah guys, ini berlaku pada diri saya, sehingga kan saya duduk itu, satu bangku saya itu, satu tempat duduk saya itu guys, saya kongsi 2 orang. Ada seorang perempuan duduk sebelah saya, rapat, dia kata minta kongsi dengan saya tempat duduk, sedangkan setiap orang sudah ada nombor tempat duduknya di tiketnya. Jadi saya pun pelik di situ, bagaimana pengurusan ketika untuk penonton-penonton datang ke stadium itu masih boleh lepas untuk ribuan yang tanpa tiket masuk ke dalam stadium. Heran guys, heran. Okay, next. This is why you must watch Timnas Indonesia playing at GBK Stadium. After watching France against Italy 3 days ago, I flew from Paris to Jakarta this morning to be on time for Indonesia against Australia. Today I'm with the 2 best supporters here with the national jersey. Daripada Paris datang untuk support. Bayangkan. The atmosphere here at GBK Stadium, it's more than just football. Believe me, it's a cultural movement. Men, women and kids are singing all together from start to finish, creating a truly unforgettable vibe. With Timnas getting stronger after big games against Saudi Arabia and Australia, we are on the way to the World Cup 2026. The national team can really count on the supporters who are very supportive inside and outside the stadium. Ayo Garuda, see you in Bahrain and in China. Wow. Okey guys, kita lihat ya di sini sampai bule daripada Perancis ya datang ke Indonesia untuk menyaksikan sendiri perlawanan antara Indonesia dan Australia ini. Bukan saja mereka, malahan banyak lagi, iaitu seorang YouTuber daripada Amerika ya, Wasim tidak salah saya namanya, daripada Inggris ke Amerika ya, tidak salah saya. Dia pun datang, kami daripada Malaysia pun datang, banyak lagi sebenarnya, orang daripada Korea Selatan pun datang, dan banyak bule-bule yang datang daripada luar negara untuk menyaksikan sendiri perlawanan antara Indonesia dan Australia itu. Memang inilah saya katakan, ini di stadium guys, sudah puluhan ribu hingga dekat ratusan ribu, malahan katanya tayangan untuk laga ini hingga 100 lebih negara ya yang menayangkan perlawanan ini. Bayangkan kalau 100 lebih negara guys, sudah jutaan penonton sudah di situ ya. Sebenarnya stadium itu yang tidak mengizinkan untuk ramai lagi supporter masuk ke dalam stadium. Bayangkan kalau stadium GBK itu bisa menampung sehingga 100,000 penonton, saya pikir bisa 100,000 penonton yang datang. Jika stadium GBK ini bisa menampung hingga 200,000 penonton, saya yakin 200,000 penonton akan hadir. Saya yakin. Karena sebenarnya terbatas disebabkan kapasitas tempat duduk saja. Kalau bisa menampung hingga 200,000 penonton di GBK itu, saya yakin 200,000 penonton itu pasti datang dan pasti full tempat stadium itu. Saya yakin itu disebabkan oleh kapasitas ataupun tempat duduk saja. Kalau tidak, pasti sudah penuh lagi. Maksudnya kalau 200 tempat duduk, 200,000 tempat duduk, maknanya 200,000 itu akan penuh full. Sedangkan bayangkan ya, tiket sudah tidak sampai beberapa jam pun sudah habis. Bayangkan ya, berapa jam saja sudah habis. Kalau bisa atas bumbung itu orang duduk atas bumbung itu guys, nonton. Nasib baik nggak bisa. 70,000 supporter ya. Roberto Mancini tertawa selepas Indonesia menahan imbang Australia. Hasil imbang Indonesia versus Australia rupanya memicu komentar seorang Roberto Mancini yang seolah menyindir Australia. Jika ada tim yang merasa terampil, mungkin tanyakan saja kepada Australia. Lihat dan rasakan bagaimana rasanya dibuat frustasi oleh tim yang awalnya dianggap remeh, ucap Mancini. Pernyataan ini disampaikan seusai laga Arab Saudi menghadapi Cina. Mancini jelas tertawa dengan hasil yang didapatkan Australia, karena sebelumnya Mancini mendapat hujatan dari fansnya sendiri usai ditahan imbang Indonesia. Dan di sebelum pertandingan melawan Indonesia, kubu Australia pun mengolok-olok timnas Arab Saudi. Gimana nih menurut kalian melihat pernyataan
Okey guys, kita lihat ya, sebelum Indonesia bertemu dengan Australia, kita tahu Indonesia imbang dengan Arab Saudi satu sama. Maka situ kita lihat Roberto Mancini telah dihujat oleh fannya sendiri ya. Kenapa bisa imbang dengan timnas Indonesia yang kita tahu di dalam klasemen itu Indonesia adalah antara pasukan yang paling lemah sekali, tapi kenapa bisa imbang? Inilah kita lihat peningkatan daripada sepak bola Indonesia ini memang sangat signifikan sekali ya. Dan begitulah yang dikatakan oleh Roberto Mancini ini, dia pun sangat kaget Indonesia dapat menahan imbang juga dengan Australia yang kita tahu, kalau kita tahu memang Australia ini di dalam FIFA, di dalam ranking FIFA dia adalah 20 di atas ya, dia punya ranking FIFA itu, dan dia adalah langganan Piala Dunia setiap 4 tahun sekali Australia ini, tetapi boleh ditahan imbang oleh timnas Indonesia guys. Luar biasa ya. Saya sebenarnya sangat-sangat kaget juga dengan peningkatan sepak bola timnas Indonesia sekarang ini. Ini adalah, saya fikir adalah kerja keras iaitu PSSI, iaitu Pak Erick dan juga manajemen yang ada lah. Itu yang kita mahukan di dalam sepak bola ya. Jangan ada politik di dalam sepak bola, maka kalau tidak ada politik, sepak bola kita itu akan lebih maju ke hadapan. Jika ada politik di dalam sepak bola, hancur. Sekarang ni apa yang kita lihat terjadi pada FAM, terjadi pada Malaysia sekarang ini. Itu yang tidak mahu oleh pasukan peminat-peminat sepak bola Malaysia sekarang ini. Mereka sangat memboikot lah apa yang terjadi dengan sepak bola Malaysia sekarang ini, yang benar-benar bagi saya pun kecewa juga sebenarnya, tetapi nak buat bagaimana guys, biarlah nanti kita lihatlah, tunggu dan apa yang terjadi yang akan datang. Okey. Do you say this, Japan? Rebutan hak sia belum lawan lagi antara Indonesia dan Jepun, sudah ada perebutan hak sia. Akan digelar beberapa bulan lagi Indonesia versus Jepang yang akan dilakukan di GBK. Meskipun laga tersebut masih akan dilakukan dalam beberapa bulan lagi, laga ini ternyata menjadi salah satu pertandingan terbesar di Asia, terutama setelah performa mengejutkan dari timnas Indonesia yang ternyata secara tak terduga berhasil menahan dua raksasa Asia. Pertandingan kualifikasi Piala Dunia 2026 antara timnas Jepang dan juga timnas Indonesia yang akan dilangsungkan pada tanggal 14 November 2024 di putaran ketiga. Ya guys, kita lihat di sini ya. Belum lagi disiarkan antara Indonesia dan Jepang, sudah ada perebutan hak sia. Ini benar-benar langka lah. Belum lagi perlawanan itu dilanjutkan, tetapi perebutan hak sia itu sudah ramai TV-TV di seluruh dunia. Maksudnya media-media di seluruh dunia untuk menayangkan iaitu laga antara Indonesia dan Jepang itu. Wow, bayangkan guys ya, belum lagi mula tu. Wow, ini memberi keuntungan yang besar pada PSSI, timnas Indonesia dan juga FIFA ya. Bayangkan guys, tiket saja ketika saya melihat Australia dengan timnas Indonesia itu 1,5 juta rupiah harganya guys. Bayangkan kalau 70,000 penonton. Bayangkan yang sejuta, yang paling murah tidak salah saya 250,000 harga ya. Itu ludes, tak sampai beberapa minit saja. Bayangkan yang harga 1 juta, 1,5 juta, yang harga 2 juta. Oh, tak sampai berapa jam habis. Bayangkan kalau ratusan ribu yang mahu datang menonton. Luar biasa guys, luar biasa. Ini pencapaian yang sangat luar biasa untuk laga sepak bola di dunia ya. Dengan keputusan seri Indonesia ke atas Australia semalam, Indonesia kini mengumpul dua mata dan menghuni tangga keempat kumpulan C di kelayakan Piala Dunia Zon Asia. Mungkin ramai yang mengharapkan Indonesia menang semalam, tetapi keputusan seri dengan pasukan yang berada di ranking ke-24 dunia merupakan satu keputusan yang sangat positif. Di perlawanan itu, Australia menunjukkan kelas mereka tersendiri dan mendominasi hampir keseluruhan permainan. Terdapat beberapa percubaan berbahaya untuk menjaring gol, tetapi tidak berjaya. Hasil pertahanan mantap dan juga ketanggasan penjaga gol Indonesia. Dengan itu, mereka terpaksa aku dengan keputusan 0-0 dan mengutip hanya satu mata. Dan inilah ranking terkini kumpulan C yang didahului pasukan Jepun dan diikuti pasukan Arab Saudi. Untuk perlawanan seterusnya, Indonesia akan menentang pasukan China dan juga Bahrain
pada bulan Oktober nanti. Indonesia perlu berusaha untuk memenangi kedua perlawanan ini dan mendapatkan mata penuh dalam misi untuk mencerahkan mereka layak ke Piala Dunia. Bukan satu tugas yang mudah, tetapi tidak mustahil. Benar. Apapun, pujian harus diberikan kepada pasukan Indonesia kerana membuktikan pasukan ASEAN juga mampu bersaing dengan kuasa-kuasa besar Asia yang lain. Benar. Dan sama-sama kita mendoakan pasukan Malaysia juga dapat mengikuti jejak Indonesia di masa yang akan datang. Indonesia tempati peringkat pertama, guys. Dengan jumlah 70.000 lebih penonton banjiri GBK saat laga Indonesia melawan Australia kemarin. Dengan hasil akhirnya skuad Garuda mampu mengimbangi Socorus luar biasa, hasil skor 0-0. Indonesia pecahkan rekor FIFA, berada di paling atas dari jumlah penonton dibandingkan laga-laga lainnya, guys. Sebagai pemain ke-13, semangat para supporter juga nggak kalah hebohnya, terutama untuk koreografi dari La Grande yang mengguncang dunia, guys. Keren banget. Ya, keren banget. Jadi makin gak sabar, guys, lihat skuad Garuda berlaga lagi di GBK nanti. Ya, dengan Jepang ya. Ayo terus dukung Garuda, guys, melaju ke Piala Dunia 2026. Ya, begitulah supporter atau Ultras Malaysia memboikot pertandingan Malaysia, dan sebaliknya saudara-saudara, sedangkan supporter Indonesia begitu fantastis, begitu membludak ketika pertandingan melawan Australia. Semoga persepak bola Indonesia masuk ke Piala Dunia 6 dan lolos menjadi wakil Asia Tenggara, dan semoga persepak bolaan Malaysia juga semakin maju dan berkembang. Terima kasih telah menonton channel kami. Mana ada kesalahan yang tiada batasnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.